I shall to feel cold inside. Oh, hey, you never alone. Never alone. When the sun don't shine and it's hard to smile when everything. Ewe man. Ke sithi xa sihamba sibe nayo no ewe ikhona ixesha lokonwaba, hayi nam bazali bam ndiyonwaba ngexesha lelo, kodwa ngase sidibane nelizwi likaThixo. Amen. Hambe baye bathume evenkileni. Kukho Pacman ke phaa evenkileni. Uyawufika phaa bedlala ooPacman, balibele uba bathunyiwe. Utoto heyi, utsitywe ke ngoku bekhona kuzawuthengwa. Bakhule bedlala kamnandi phaa. Uyanga engumntana olungileyo. Zange uyanga sibizwe epakeni kuthiwe makuyohluka intlanganisweni ubuyanga uqhekeze indlu yomntu. Every time I look in the mirror, I know I will see that smile again, and I'll be reminded of you. In that way, you will never truly be gone. I remember my mom last year, Mrs. Makoti. Unyanga bengenayo laa nto uba hayi ayisiwe kwethu nomamakhe nam ndinomama novuyokazi yakhe or anything, but he was always there, being laa mntu uhlele khona, umntu osoloko who's bubbly, umntu ovela nje uba kubekho kusawa, hayi, he will make the room feel very light. Unelaa ncumo lakhe ke, unelaa ntsini yakhe ayithandayo. Uyaphendula athi bhibhu. Ndithi, "Boy, ndiza kubona Sunday." Ndimve mos uyancwina zintlungu. Ndithi, "Boy, bye-bye." Athi bhibhu. Ndithi, "Boy." Athi, "Love you, boy." Ndithi, "Love you too, boy." Ikukugqibelisa kwam ukuva amazwi kayanga. Ndophukile mntasekhaya. UThixo namanyange bakunika indlela entle, uyawuhlala usezintliziyweni zethu. I love you, boy. Wakhe omdala kunaye, kodwa ke kuyo yonke into sikhule sidlala ibhola, simane sisiya kwamakwabo nakulethu ikhaya siyodlala noyanga ngalo lonke ixesha. Ibuhlungu le nto ihlileyo kuyanga, ndizoxoka kuba ixesha lokugqibela bendinohlukana naye mna ndimbalekisa ndimose esibhedlele, ndaphinde ndambona ngengomso, babesithi kum, "Ndiyabulela kakhulu, papa." Ndaqonda noko ndinalo ithemba noko ngoyanga uba uzophinda abuye. Kwale zagqitha ke iintsuku, kwenzeka esi sehlo senzekileyo, kodwa ke iinkumbulo zakhe uyanga nokukhula kwethu, andifuni uxoka, ayinguye tu umntu onguyanga, soloko usweet. Ukhe wandixabanisa kuyanga kakhulu because ebenamatshamba. La matshamba akhe, ndiphethe ifoto apha, ndizayininika ifemeli. Sidlala ifinal neteam yaseMagxaki, yakubona mos iMagxaki nga yidwesi on the left. So sidlala ifinal apha. Eyi, siyibethe le team. Ngoku uyonxiba imedali yena esikolweni. Wayenza itayi. Ufunda nabafana. Bakho loo mbidiswano ke inintsi, bafumaniseke ukuba uyangakwazi ukuba ejimini because bakhutshiwe esikolweni bonke, kwathiwa niyaxabana nini, hambani. Dabile. We are on our own. Asizokukhuselwa ngamapolisa, ithemba lethu likuThixo tata. Ithemba lethu likuThixo, nguYesu, bantwana bam, oza kusikhupha kule ngxaki. Buhlungu ngoba besinezigqibo nezithembiso, sithandwa sam. Zange ndiyazi, zange ndiyazi iyawuze ifike imini yokuba sohlulwe kububi sibangaka. It has been a huge privilege to have you as my son. Even though it became shortened, I've gained so many sons and daughters because of you. You'll always be my first love. Pinch yam, yini boy boy wam. Kunzima kunjalo mntanam, ndiyakukhulula. Enkosi ngoba livumbe emnandi ebomini bethu. Rest ke, young man. Makhulu wakho is waiting for you. From your mom, your bestie. Vuvu, kazi kayanga ke. Ubonga ubukhulu bukaThixo. Ubonga ubukhulu bukaThixo kwizinto zonke azimenzele zona. Ubize mna ngemini yembandezelo. Ndikuhlangule wena, uzakwenza into encinci wena undizukise. Ilizwi lamazwi kaThixo. You're never alone. Never alone. Kanyana wam. Egameni loyise. Egameni loyise. Lonyana. Lelonyana. Lomoya oyingcwele. Amen. Other nephew, younger Kenneth, 3rd of December 1997. Passed away 4th of March 2026. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Psalms. To you, to dark, to see. Just remember, you'll never. Ndiyancoma zikaYanga eJoyce macala onke ntwana namkhungu uVuyokazi ekuqaleni notsho ekugqibeleni.